Hello students, welcome in our English YouTube channel. Today we are going to see 2.1 Cherry Tree. This poem is written by Ruskin Bond. Let's see about the poet Ruskin Bond. Ruskin Bond is born in Kasauli, Himachal Pradesh in 1934. रस्किन बॉन्ड यांचा जन्म हिमाचल प्रदेशमधील कसौली या गावामध्ये झाला 1934मध्ये. रस्किन बॉन्ड हॅज रिटन हंड्रेड्स ऑफ शॉर्ट स्टोरीज, एसेज, नॉव्हेलाज अँड मोर दॅन 30 बुक्स फॉर चिल्ड्रन. रस्किन बॉन्ड यांनी जवळजवळ शेकडो लघुकथा, निबंध, छोट्या कादंबरी आणि मोर दॅन 30 बुक्स म्हणजे जवळजवळ 30च्या वर बुक्स मुलांसाठी लिहिलेली आहेत. हिज फर्स्ट नॉव्हेल द रूम ऑन द रूफ रिटन वेन ही वॉज 17 रिसिव्ड द जॉन लेव्हलिन राईस मेमोरियल प्राइज इन 1957. रस्किन बॉन्ड यांनी त्यांचं पहिलं जे नॉव्हेल लिहिलं त्याचं नाव आहे द रूम ऑन द रूफ आणि ते नॉव्हेल लिहिल्यानंतर when he was 17 years old, that time he received the very well-known prize, that means the John Llewellyn Rice Prize in 1957. He has also published 2 volumes of autobiography. त्यानंतर त्यांनी 2 ऑटोबायोग्राफिक अशा व्हॉल्यूमसुद्धा पब्लिश केलेल्या आहेत. सीन्स फ्रॉम अ रायटर्स लाईफ and the lamp is lit. These are the 2. A collection of essays and episodes from his journal. की ज्याच्यामध्ये काय आहे, एसेज, निबंध आणि काही एपिसोड्स आहेत जर्नलमधून दिलेले. In 1992 he received the साहित्य अकॅडमी अवॉर्ड फॉर इंग्लिश रायटिंग इन इंडिया. त्यानंतर 1992मध्ये त्यांना साहित्य अकॅडमी अवॉर्ड हा इंग्लिश रायटिंगसाठी मिळालेला आहे भारताचा. ही वॉज अवॉर्डेड द पद्मश्री इन 1999. 1999ला त्यांना सर्वोत्कृष्ट असलेला पद्मश्री पुरस्कारसुद्धा मिळालेला आहे. रस्किन बॉन्ड लिव्ज विथ हिज ॲडॉप्टेड फॅमिली इन मसोरी, उत्तराखंड. आज रस्किन बॉन्ड हे आपल्या दत्तक फॅमिलीसोबत उत्तराखंडमधील मुसोरी या ठिकाणी राहतात. नाव लेट्स सी अबाउट द पोयम. द पोयम चेरी ट्री इज अबाउट द पोएट्स एक्स्टसी ओव्हर अ ट्री विच ही प्लांटेड विच टूक 8 years टू ग्रो. रस्किन बॉन्ड चेरी ट्री या पोयममध्ये काय सांगतात? व्हॉट इज गिवन देअर? देर इज द पोएट्स एक्स्टसी म्हणजेच जे पोएट आहेत त्या पोएटचा, कवीचा अत्यानंद या पोएममधून दिसून येतो. व्हाय? बिकॉज ऑफ द चेरी ट्री दॅट ही प्लांटेड वेन विच टूक 8 years टू ग्रो. ज्यावेळेला ते लहान असताना एक चेरी ट्रीचं बी त्यांनी लावलेलं असतं आणि त्या सीडचं रूपांतर एका छान चेरी ट्रीमध्ये होतं आणि या सर्व प्रोसेसला जवळजवळ 8 वर्ष लागलेली आहेत किंवा उलटून गेलेली आहेत. ही इज एक्सप्रेसिंग हिज वंडर ॲट द वेज ऑफ नेचर अँड हाऊ द चेरी ब्लॉसम्स आर फ्रेजाईल अँड क्विक टू फॉल. आणि त्यानंतर रस्किन बॉन्ड हे त्या ठिकाणी म्हणजेच या पोयमच्या मार्फत निसर्गाचे वेगवेगळे चमत्कारिक गोष्टी की ज्या आपल्याला नेहमीच आपल्या मनामध्ये आश्चर्य निर्माण करतात. त्यानंतर चेरीचे आलेली फुलं, त्याचं झालेलं फळात रूपांतर, या सर्व गोष्टी त्यांनी या ठिकाणी एक्सप्लेन केलेल्या आहेत. द ट्री gives him immense joy as he can see the stars and the blue sky through dappled green trees. आणि हिरव्या त्या झाडांमधून कवीला काय दिसत आहे तर द स्टार्स अँड द ब्लू स्काय म्हणजे आकाशामधील चांदण्या आणि ते निळभोर असलेलं आकाश त्या हिरव्यागार झाडांमधून
पोएटला दिसत आहे आणि म्हणून तो खूप आनंदी झालेला आहे. नाव लेट्स सी द पोयम. I'm going to read out the poem. So, listen it carefully. 8 years have passed since I placed my cherry seed in the grass. Must have a tree of my own, I said, and watered it once and went to bed and forgot. But cherries have a way of growing, though no one's caring very much or knowing. And suddenly, that summer, near the end of May, I found a tree had come to stay. It was very small, 5 months child, lost in the tall grass running wild. Let's see the poem in detail. What happened here? The poem here starts with the poets recalling or remembering that what happened 8 years ago. 8 years ago, the poet had seeded or placed a cherry seed in the grass. Okay, what happened? 8 वर्षांपूर्वी पोएटनं काय केलेलं होतं? त्यांनी एक चेरी सीड मातीमध्ये रोवलेलं होतं आणि ज्या ठिकाणी गवत होतं तर ते अशा गवतामध्ये त्यांनी एक चेरी सीड लावलेलं होतं. मस्ट हॅव अ ट्री ऑफ माय ओन, आय सेड. अँड आफ्टर दॅट द पोएट सेज व्हॉट? मस्ट हॅव अ ट्री ऑफ माय ओन. दॅट मीन्स he wanted to have his own cherry tree. Okay, what did here the poet want? He wanted to have his own cherry tree, and so he placed that seed in the grass. Then what happened? And watered it once and went to bed and forgot. But after that, what happened with the poet? He had watered the ground where he placed the cherry seed, and after that he forgot about it. म्हणजेच जेव्हा पोएटनं त्या गवतामध्ये मातीमध्ये ते चेरी सीड लावलं, त्याला पाणीही घातलं त्या दिवशी, परंतु त्यानंतर तो मात्र पूर्णतः त्या बीबद्दल, त्या चेरी ट्रीबद्दल की ज्याचं रूपांतर ट्रीमध्ये होणार असतं त्याच्याबद्दल तो पूर्णतः या ठिकाणी विसरून गेलेला आहे. But cherries have a way of growing. You know that when you place any seed in the soil, after some days you will see their sprouts and then it turns into a plant and after that into a tree. Okay? So something happened also here. Same thing. Okay? What happened here? The same thing happened here with the poet. What did he do? He just placed that seed in the grass. On that day, he watered it, but after that, he forgot about it. But it doesn't mean that the seed didn't grow up or will not turn into cherries. That didn't happen, okay? So, that cherry seed turns into sprout. It started to grow. Though no one's caring very much or knowing. What did here the poet say? In spite of or despite of the poet's carelessness, the cherry tree had survived without any water. On the rainwater, it itself survived. Okay? Here the poet didn't take any kind of precaution or any care of the cherry seed. Okay? At the end of that summer, what happened? Let's see. Though no one's caring very much or knowing, and suddenly that summer, near the end of May, I found a tree had come to stay. What happened in that summer? It was the month of summer, and at the end of that May, म्हणजेच तो उन्हाळ्यामधील अगदी शेवटचा
आठवडा असं म्हटलं तरीही चालेल. अगदी शेवटचे दिवस त्या ठिकाणी मे महिन्यामधले चालू होते. ऑन दॅट टाईम व्हॉट हॅपन देअर, काहीतरी घडलेलं आहे बघा. काय झालेलं आहे? दो नो वन्स केअरिंग व्हेरी मच ऑर नोईंग and suddenly that summer near the end of May I found a tree had come to stay. You can notice here the poet has used first person pronouns. म्हणजेच ही जी पोयम आहे ती फर्स्ट पर्सनमध्ये लिहिलेली आहे, की ज्या ठिकाणी आपण आय, मी, वी असे शब्द या ठिकाणी वापरलेले आहेत. जेव्हा ते सीड त्या ठिकाणी जमिनीमध्ये रोवलं गेलं, त्याला पाणी घातलं, परंतु त्यानंतर पोयट पूर्णतः त्या सीडबद्दल विसरलेला आहे. अँड वन डे द पोयट नोटिस्ड, ही फाउंड अ ट्री हॅड कम टू स्टे. म्हणजेच या ठिकाणी पोएटच्या लक्षात आलेलं आहे. कधी? ॲट द एंड ऑफ दॅट समर मंथ, दॅट मीन्स नियर द एंड ऑफ मे. आलं लक्षात? The poet noticed here a small cherry plant where he had placed the seed. ज्या ठिकाणी त्याने बी रोवलेलं असतं त्याचं रूपांतर आता चेरी प्लांटमध्ये झालेलं असतं. ग्रोईंग अमंग द टॉल. What kind of trees were there around that cherry plant? It was very small, 5 months child, lost in the tall grass, running wild. म्हणजेच या ठिकाणी पोएटनं काय सांगितलेलं आहे? पोएटनं त्या प्लांटला 5 months चाइल्ड अशी उपाधी दिलेली आहे. ॲक्च्युली द वर्ड 5 months चाइल्ड इज यूज्ड फॉर दॅट चेरी प्लांट. ओके, म्हणजेच त्या चेरी प्लांटची तुलना कशाची केलेली आहे? तर 5 महिन्यांच्या बाळाशी. इवन दो नो वन केअर्ड अबाउट दॅट, बट इट स्टार्टेड ग्रोईंग. It was now a tiny 5-month-old baby, correct? Sapling. And how was it? It was unnoticeable in the grass because around that there was grass. One day what happened? It was very small, lost in the tall grass, running wild. जे अवतीभोवती गवत होतं त्या गवतामध्ये ते काय झालेलं होतं? पूर्णतः बुडालेलं दिसत होतं. Goats ate the leaves, the grass cutter scythe split it apart, and a monsoon blithe shriveled the slender stem, ... even so. या ठिकाणी पोएट काय सांगतो आहे बघा. The plant was very small. It was a tiny 5-month-old sapling. And how was it? It was unnoticeable. And one day what happened there? There went goats for grazing. And they ate its leaves. And a grass cutter also went there and he hacked it with his long that scythe. What is meant by scythe? Scythe means this is a tool with having a very long curved blade at right angle to a long handle used to cut long grass and grain. So that scythe was in the hand of that grass cutter, and very cruelly, very rudely he hacked it with his sharp cutting blade. In the monsoon, a disease withered the little cherry sapling. After that, what happened? Here, goats also ate its leaves. After that, the grass cutter also went there and hacked or scythed it with his sharp cutting blade. After that, what happened in the monsoon season? In the monsoon season, a disease that dried, withered, okay? Means here that monsoon diseased to what? That little cherry sapling. म्हणजेच काय म्हणलेलं आहे? आता ग्रास कटरनं त्याचं काय केलेलं आहे? त्याच्या त्या धारधार ब्लेडनं त्याला कट केलेलं आहे. मान्सून सीझनमध्ये सुद्धा
काही आजारांनी ते चेरी प्लांट अगदी ड्राय होऊन गेलेलं आहे, पूर्णतः कोरडं पडलेलं आहे. श्रीवल्ड मीन्स वॉट? ड्राईड. आणि ते पूर्णतः कसं झालेलं आहे? एकदम ड्राय पडलेलं आहे. आफ्टर दॅट व्हॉट हॅपन्ड? नेक्स्ट स्प्रिंग I watched 3 new shoots grow. The young tree struggled upward thrust, its arms in a fresh fire's lust for light and air and sun. In the next spring, what happened with that cherry plant? There, the poet saw that the plant, what kind of a plant? Newly plant, was not only alive, but what had happened with that plant? 3 new shoots. म्हणजे त्याला छोटी छोटी 3 कोवळी पानं आलेली होती. And in that, what happened? It seemed pushing upward towards the sunlight and air. Thrust means pushed with force, very forcefully. It was pushing upward, okay, towards the sunlight and air. And thrust means pushed, and fires, that means very aggressive. That the young tree struggled a lot there. खूप त्याने काय केलेलं आहे? स्ट्रगलिंग केलेलं आहे. टू समवॉट टू स्टे अलाइव. जिवंत राहण्यासाठी त्या गवतामध्ये त्यांनी खूप स्ट्रगल केलेलं आहे आणि नंतर त्यातून आपली मान उंच केलेली आहे. फॉर वॉट? फॉर लाईट अँड एअर अँड सन. इफ वी गिव्ह proper sunlight, air and water, the plant then becomes a tree. Okay, but you know that the plant was in the grass, and so very eagerly it was, or it is, pushing upward towards the sunlight and air. आणि ते वरती येण्यासाठी काय करत होतं? स्ट्रगलिंग चालू होतं. ऊन, वारा, रोपटे आणि पावसासाठी, म्हणजे इतर जी झोपावलेली उंच जी काही झेपावणारी रोपटे होती, ऊन, वारा आणि पावसासाठी ते आसुसलेलं होतं. जणू काही कोणत्याही प्रकारची परिस्थिती आली तरी त्याच्यामध्ये ते जगण्याची धडपड करीत होते, असं या ठिकाणी लक्षात येतं. आय होप दॅट यू हॅव अंडरस्टूड द फर्स्ट स्टांजा. सेकंड अँड थर्ड स्टांजा we will see in the next video. So what did we see today? We have seen about the sapling seed. What did the poet do? He just placed that seed in the grass. It took 8 years to grow. But when he just placed that seed in the ground or in the grass, after that he totally forgot about the seed. On that day, he watered it, but after that he totally forgot about it. And after some days, the poet remembered that the seed. Why? Because it turned into a cherry plant. Then he noticed that plant. How was it? It was really very very tender one. आणि ते झाड अतिशय, म्हणजेच ते प्लांट खूप छान आलेलं होतं. अँड हाऊ वॉज इट? इट वॉज स्ट्रगलिंग, कमिंग अपवर्ड, इट्स आर्म्स इन अ फ्रेश फायर्स लस्ट. जणू काही त्याचे आर्म्स म्हणजे काय? ते छोटे छोटे जे काही फांद्या आलेल्या आहेत त्याला, ती कोवळी पानं जी आहेत, जणू काही हे सर्व त्या ऊन, वारा, पावसासाठी आसुसलेले आहेत आणि त्या परिस्थितीमध्ये जगण्यासाठी ते चेरी प्लांट धडपड करत आहे, असं या ठिकाणी म्हटलेलं आहे. आय होप दॅट यू अंडरस्टूड द होल व्हिडिओ. इन द नेक्स्ट व्हिडिओ वी विल सी सेकंड अँड थर्ड पॅरेग्राफ. थँक यू. हॅव अ नाईस डे. बाय बाय.